¿Te levantas sin recordar interrupciones, pero te despiertas cansado? Los microdespertares a menudo pasan desapercibidos, pero su efecto es devastador, porque rompen tus ciclos de sueño profundo, que son los responsables de la restauración celular. Sin este mantenimiento, tu cuerpo y mente envejecen mucho más rápido. Los ronquidos constantes generan estas mini pausas que no recuerdas, pero sí sufres. Cada noche así es un paso hacia el deterioro prematuro. ¿No entendías por qué te despertabas cansado? Pues ahora ya lo sabes. Comenta, comparte y síguenos. Es hora de descubrir y atajar esos microdespertares antes de que te roben años de vida.